Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 31 tarík Októbor 2025, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam nosoli asoli Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán koumi zoruri hotá. Foila hotá óilde, uggúa koumoré ducmone larái nogorí hótom goríbolla saá de óile ekkán zorur ham goré, yián óilde koum íbar bútore asé dé nojuwan yut ókkolor bútore fáhaici, borbadi ar duniyai bicis ókkol golai de, ziínor zoriya koum híba otometik hótom ói zagói, borbad ói zagói, duniyar nokcóttu zagói. Zendilla ehón onora añára Rohingya koumor samajor mazé héndilla mahól iín aigiyé goi. Duniyar mazé hodún háisiyot koumor honódin bodola nozá, zeto kucíc goríbou gorók goi bekar ói zagói. Zendilla Rohingya koumor háisiyotor mazé hodún endilla kalcar asé, ziín honóttor mazé bodola nozaibóu. Héçe bútore ekkán háisiyot yiáno asé dé, Rohingya koum ziyót za híyan mazé gór bañdé, mosójid bañdé, madarasa, bazar bañdé. Ar zoma bicí hom raké, zedún hama hédun hái felé, meemandari bicí goré, hána lanar mazé ITM zat bicí hái, zeduggún hamai nofaré híyattu aró bicí hóssa gorí felé, hámica hózzor tolat táke, honó cíz zomai noraké. Yián ekkán cáhi adot. Héndilla aró bicí adot ókkol asé, ziín nosola nosoli ói aiyér. Iín zaibou góilla kucíc gorí faribóu dé, lekin kamiyab honóttor mazé noóibou, adot iín honóttot nozaibóu. Héçe bútore zinda dolil, Bangladecór maincé binná sóre faní bát há, bát iín raitta rañdíyaré bízat di felé, ek cér rañdíle 10 córor hédun fúliyaré bicí ó. Yárfore binná sóre móris di faré, nun di faré, híba há, mogor hítarar yián endilla kalcar dé fottí ekzone goré. Híbattu zedún fucá táibou tók goi, ar uggúattu ek fúçiyó notók goi. Yián koumi kalcar hísafe fottí zonor fisóttu adot yián asé. Yíanoré hítarar murobbi ókkolé zehénor mazé fit gorí diyé dé, faní bát háile jisim thánda táke, sehétolla bála, ham gottí honókkan distab noó, hén hoiyaré fit gorí diyé, mogor hían hítara zetará goijjé, hítara hé woktór mazé komzur accíl, mojbur accíl, gorib accíl, bec borkotolla bóliyaré yíanoré fit gorí diyé zehénor mazé arekkán elaic dabai hoiyaré nosola nosoli hían héndilla óizar. Zendilla onora añára Rohingya koumor samajor mazé agor agor murobbi ókkolé nosiyot hísafe kalcar banai diyé dé, ze hár ecár decór sinta búte nogoré, hén hoi kalcar banai diyé, hían rogó rogór mazé góli giyé goi, hían honóttor mazé nozaibóu. Yárfore endilla koumi háisiyot adot ói giyé goi dé, buraiyó asé, bálaiyó asé. Burar bútore ekkán adot ói giyé goi dé, e tabbégiri gorá, jasusi, gulami, dalali gorá, yiáno, yián Arkanor mazé foida óiye, lekin ehón nosol hísafe duniyar kuna kuna ze zeçé giyé héçe hían goittó saá. Ziín Arkanot foida noó, ze decót foida óiye hé decór mazé hían náiyó, híanor honó kalcar hé decór koumottú awa háwa uijjón nái nouijjón siné, mogor Rohingya zodi giyé dé óile hían hámaha goittó saá tabbégiri. Yiáno ekkán háisiyot kalcar boni giyé goi. Héndilla koum uba honóttor mazé torki gorí nofaré, kamiyab noó. Ze koumor samajor mazé nojuwan ókkol, yut ókkol nizor akólor nosole, nizor elómor, nizor zehénor nosole, ar zonor thékadari boni, ar zonor icárar uore sole, ar zonor gulamir uore sole. Nize dekí baadiyó hían hók, mogor hók yían hoódde óile nizolla guná ariyór, hétolla hók yían nohói, ar zone hoódde hían hoilé nizolla faida ór, híanoré hoibólla toiyar así, mogor hók, hók hísafe hoibólla toiyar nái. Hétolla hás gorí duniya yíanor mazé beggúnottú aró zolil bekar manúic uba zibáye hók adde batel hoói fari baadeyó batelor fúañti sáñdder ar batelor fúañti tíyat asé dé, yáttu aró bottorín manúic ar honnúa ói fare. Étolla aijja tamam duniya bórot asé dé Ruáingga bái boináindor hañsé ekkán sowal. Sowal yían óilde, tuáñr góror dorwazar thalar sabi háñzi giyé goi, tuñí ar uggúa sabi loiyaré thala híba kúli górot góli faijjó né honódin? Héndilla tarikor mazé asé né? Yárfore tuñí ónna fán mazé golot garit uçíyaré sóiyi thíkanar mazé foóñiccó né? Motolob, Búsidongolla garit uiththó, Bolibazar honóttor mazé foóñiccó né? Yárfore tuáñttú matá hóñrar, fet kóránir dabba háiyaré tuáñr matá hóñrani honóttot giyói de asé né? Ar honó tarikor mazé asé né? Héndilla nizor nizor zindigir mazé yó óiza, óiza de somaijor mahól. Ar tuñí ze rastar mazé asó, rasta yián sóiyi né? Zodi mahól rasta golot óiye de óile, tuñí honóttor mazé sóiyi mazé foribá né, ziyán tuñí talac goródde sóiyi, lekin ektiyar goijjó de híyan golot fori giyé goi de ónna fán mazé. Hétolla golot fottibar tuáñró noó, ar zonoró noó. Tái tái golot nizor mahól rasta yó óiza goi, ziyánor zoriya maincé monzil loón nofá. Zendilla sukór mazé amailé suk íba yían nodeké, rucni zagói, mogor suk borabor tái zagói, siríf dahá noza de háisiyot yían zagói de. Héndilla ódode dilor mazé yó tái tái forda fori zagói, sóiyi golot fehcán gorí nofaré. Hétolla e duniya yíanor mazé beggúnottú aró kimoti cis insáf. Ar Allattú yó insáf hoó de híyan bicí boro fosónor cis óiye de insáf. Hétolla hámica hár ekzone kucíc goríyum de ar zonor sáte nainsáfi noók. Yían hándanor bútore ók, somaijor bútore ók, femilit ók, yá ze honó parti tonzimot ók. Insáf zodi notáke de óile, hé cis yían honóttor mazé thifiyó notáke, hómaha eddin noóile eddin hótom ói zagói, báñgi zagói. Hétolla nizor zindigir larái, nizor azadir larái, nizor hókkor larái, hómaha nizottú loçíyaré hásil gorá foré. Maincé siríf tosolli dibou, maincé mocuwara dibou, sát honikké nodibou. Alhamdulillah, Ruáingga koumor bútore azadir cuur, azadir buz, azadir tomanna aigiyé goi, hás gorí yut nojuwan ókkolor bútore. Zendilla ehón nizor hókkolla lou dibolla, foran dibolla dawot diya noforé ekzone ar zonoré. Zeçé fañs zon lager héçe 20 zon toiyar ói zargói, zeçé nam loti muckil ói zagói, héçe yó foóñser goi. E zalem Mog Bormar mukabela goríbolla azadir cuur yián ekkán bicí boro kimoti cis, ziyánolla duniyair mazé bicí bicí kitab ókkol toiyar óiye, bicí bicí dolil misal ókkol toiyar óiye, zendilla Tipu Sultanor koul, azadir ek niyác gulamir 1000 bosórottú aró behétor. Yián Ruáingga koumor bútore, alhamdulillah, 9 Októbor 2016 baade lotiyaré uggúa Ruáingga koumor boro muhsin, boro ummid, janab Abu Ammar Jununi, tañr mehénnotor bútore beggúnottú aró dhoóñr Ruáingga koumolla faida óiye dé, hom az hom zehénor mazé fít ói giyé goi dé azadi, azadilla bóliyaré fottí ekkán goríbolla bicí dawot sára toiyar ói zargói. Yíanor mazé siríf cuur zehén boniyaré baade zodi jismani komzur táke dé óile ar ziyót zaiyaré taakotoré boçá forer híyan komzur óiye dé óile, e siríf cuur aái, buz aái baade honó faida noóibou. Hétolla bóliyaré beggúnottú aró kimoti cis óiye dé. Ruáingga koumor bútore honikké zodi aré mor ducmon Abu Ammar Jununi héen hoiyé dé óile híbar kodor uzzon, ijjot uzzon boçí zaibou goi. Kiyólla? Allaye diyé dé híbar hásiyot héddur. Hétolla hás gorí ehón ehón Ruáingga koumolla bóliyaré endilla ganimotor zorurotor wokto dé ducmonottú hók wapes loibar fottí ekkán paáçottú moidani hálot, duniyar intarnecenal lebelor hálot, Ruáingga koumor yut nojuwan ókkolor hálot, Ruáingga koumor kaid lidar ókkolor hálot, fottí ekkán behétorinottú behétorin mouka Allaye foóilabar Ruáingga koumor hátor mazé diyé. Hétolla ehónor woktóre gonimot buzíyaré fottí zone, fottí tobkar Ruáingga báibinain beggúlune zar zeddúr hásti asé héddúr loiyaré age boçón, e zalem nazi Mog bagiré Arkanottú zolil gorón, mukabela gorón. Hétolla woktóre zodi gonimot nobuzí dé óile Allaye wapes lofelaibóu. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.